Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, sempena pembukaan tahun 2016. Di tahun baru ini ada dimensi baru, lakaran baru, medan baru yang memberi ruang dalam usaha dakwah ini. Terima kasih diucapkan kepada pihak yang menyediakan ruang, membolehkan membicarakan tajuk pada hari ini di ruangan Tazkirah Selangor Pos ini. Mudah-mudahan slot yang disediakan ini mampu memberi manfaat untuk menjenamakan semula peranan dakwah ke medan yang lebih tinggi, lebih baik, memartabatkan agama, bangsa dan negara kita, insya-Allah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bersempena dengan penambahan tahun yang berlaku ini, peningkatan sehingga ke hari ini kita berada di tahun 2016 ini, bermakna peningkatan juga berlaku dalam pertambahan usia kita, meningkatnya usia kita, bertambahnya usia kita, bermakna semakin hampirnya kita menuju kepada kesudahan pengakhiran kehidupan kita. Di ruangan pada hari ini saya nak membawa nasihat yang ditinggalkan oleh baginda Nabi SAW tentang peringatan-peringatan yang sepatutnya menjadi sumber kekuatan sebagai renungan untuk kita bersama tak kala kita menuju kepada pengakhiran kehidupan kita. Muslimin dan muslimat sekalian, Nabi SAW menyebutkan peralihan antara kehidupan dunia kepada kehidupan yang menuju kita ke alam barzakh. Ada satu keadaan di mana kita berdepan dengan kematian. Kematian merupakan permulaan kita menuju kepada alam akhirat. Namun di sana ada satu keadaan yang dinamakan barzakh, peralihan kita daripada alam dunia ini menuju ke alam barzakh. Ketika itu kita bergelar jenazah. Maka sebelum kita dikebumikan, sebelum kita memasuki alam yang dikatakan alam barzakh itu, di sana kata Nabi SAW, jenazah ini akan berkata, jenazah ini akan meminta, jenazah ini akan bercakap sebanyak 4 kali, menyebutkan peringatan untuk kita yang hidup ini, sampai masa dan ketikanya nanti kita akan mengalami keadaan-keadaan sebagaimana yang diperingatkan oleh Nabi SAW itu. Dan inilah kesudahan yang pasti yang akan dirasai, dialami oleh setiap yang hidup, yang bernyawa ini. Mudah-mudahan ianya akan menjadi sumber persiapan kita dalam menuju kesudahan yang akan berlaku pada suatu masa nanti. Yang pertama, tuan-tuan, apabila kita bergelar jenazah, kita mati, dalam bahasa yang paling mudahnya nanti, waktu pertama yang akan jenazah ini berkata ialah ketika dia dimandikan. Di saat dia dimandikan, maka dia akan berkata, sesungguhnya aku telah melalui satu detik, satu masa yang paling memerikkan dalam hidup aku, satu saat yang paling menyakitkan dalam hidup aku, yang tak pernah aku lalui, tak pernah aku alami sebelum ini, sehingga seluruh tempat di anggota tubuh badan ini merasa sakit. Kamu sentuhlah di mana-mana tempat sekalipun, rasa kesakitan itu masih dirasai oleh si mati itu. Maka ketika itu dia berkata kepada orang yang memandikannya, perlahankan, jangan kasar-kasar kerana aku sakit. Perlahankan, jangan berlaku zalim, jangan berlaku kasar terhadap aku kerana aku masih merasai sakitnya kematian tadi. Maka itu jenazah berkata kepada orang yang menguruskan jenazah itu, yang memandikan jenazah itu detik yang pertama. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, selepas itu detik yang kedua, jenazah ini akan berbicara bila di saat dikafankan. Waktu dikafankan itu dia akan berminta, dia akan berkata, jangan tutup muka aku, jangan tutup wajah aku nak lihat buat kali terakhir rumah yang aku akan tinggalkan. Aku nak lihat buat kali terakhir kaum keluarga yang akan aku tinggalkan. Aku nak lihat buat kali terakhir saudara mara yang akan aku tinggalkan. Aku nak lihat buat kali terakhir kaum kerabat aku, anak isteri aku yang bakal aku tinggalkan. Maka sebab itu, tuan-tuan, sunat muka jenazah ini tidak ditutup waktu seluruh anggota tubuh sudah dikafankan. Dan sunat juga
ahli keluarga ini duduk sekeliling jenazah, kita bacakan talqin, tahlil yasin, doakan untuk jenazah ini, mudah-mudahan memberi manfaat untuk dia. Maka dia berminta untuk melihat buat kali ini akhir. Selepas itu jenazah ini akan pergi yang tidak akan kembali lagi. Itu yang kedua. Yang ketiga, tuan-tuan, jenazah ini akan bercakap di kesempatan yang ketiga, sewaktu jenazah ini diletakkan di hadapan untuk disolatkan, dibawa pergi ke masjid, dibawa pergi ke surau, diletak di hadapan untuk disolatkan. Maka ketika itu jenazah ini akan berkata, mana anak aku? Mana anak aku? Aku nak lihat dia imamkan solat hari ini. Aku nak anak aku mengimamkan solat pada hari ini. Tuan-tuan, seandainya kita waktu hidup kita tidak pernah mengingatkan anak-anak kita, seandainya ayah mati, suatu hari ayah nak anak ayah menjadi imam, kita tak pernah mengingatkan dia, tak pernah bagi tahu pada dia, apa perasaan kita di saat dan ketika itu. Tak kala itu kita bergelar jenazah, permintaan yang keluar pada ketika itu, aku nak melihat anak aku mengimamkan solat. Tiba-tiba anak kita tidak ada, anak kita sibuk di luar sana, isak vape lagi, tak masuk untuk solat jenazah, bahkan tak tahu untuk melaksanakan solat jenazah. Apakah perasaan kita? Tidakkah kita membawa satu rasa hiba, rasa syahdu, rasa kecewa? Kita seorang ibu, kita seorang bapa yang punya anak yang ramai, tapi anak-anak kita tidak mampu untuk memenuhi antara permintaan-permintaan terakhir kita saat dan ketika itu. Dan yang keempat, kita sambung selepas ini insya-Allah.